arhoso i uned arall yn y gyfres hon, yn sylwi ar gymeriadau y Testament Newydd. Heddi mi fyddwn ni'n aros gyda gŵr a gwraig, neu gwraig a gŵr efallai, Priscila ac Acwila, cydweithwyr Paul. Ond cyn dim byd arall, yn ôl farfer, gadwch i ni gael gerdd bach o weddi. Arglwyddau'n Duw, plygwn o'th flaen yn wylaidd ac yn ostyngedig, gan ddiolch ein bod ni'n un ar gynulleidfa eang yn o'r ti. Helpa ni i ddeall heddi wrth roi sylw i'r gŵr a'r gwraig sydd gyda ni fan hyn, a byddwn ni'n neu hefyd y medru gwneud ein cyfraniad yn ôl y gallu a roddais di ni dogoniant di. Amen. Mae'r darlleniad yn troi at lyfr yr actau, ac mi fydd darllen actau penod 18, adnodau 18 dros 28 yn sylfaen ddigon teg. Cyfeirir at Priscila ac Acwila nifer o weithiau a gelwyr hwy yn gydweithwyr, ac mae'na gyfeiriad at nhw eto ar Rhufeinied 16. Roedd Acwila yn Iddew ac yn hynny o Pontus, ac yn weithurwr pebyll, crefft a ddath ag ef a Paul i gydweithio mewn sawl ffordd. Nid yw Acwila cael ei enwi ar wahân i'w wraig, a bydd hi yn cael ei henwi gyntaf digon aml. Pan gadawodd Paul tre Corinth ar ôl 19 mis o wasanaethu yno, teithiodd Priscila ac Acwila gydag e ar y genhadaeth fawr i Ephesus. Pryn yw'r ffeithiau amdanynt, ond deallir ei bod wedi byw yn Rhufen ac wedi gorfod gadael y ddinas honno pan orchymynodd yr ymerawdwr Claudius i'r Iddewon adael a hynna yn y flwyddyn 50 oed Crist. Teithiodd y ddau i Corinth a sefydlu busnes yn cynhyrchu pebyll yno. Gwaith roedd Paul yn falch o rannu gyda hwy yn ddiweddarach. Mae'n rhaid bod y ddau wedi derbyn Iesu fel gwaredwr yng nghyfnod cynnar Paul yn y dre, ac iddynt ymserchu yn y ffydd ac ymrwymo i'r eglwys yn llwyr. Wrth i Paul ysgrifennu ei epistolau, mae'n gyson yn dwyn cyfarchion a ran rhai sydd yn gwmni iddo ar y pryd, ac yn anfon cyfarchion at aelodau'r eglwysi eraill wrth gwrs. Mewn oes lle gellir anfon y cyfarchion drwy bob math o gyfryngau ar draws y byd yn ein cyfnod ni, mae perygl i ni anghofio bod Paul yn dibynnu'n llwyr ar gyfeillion i deithio mewn llongau ac ar droed ar draws y gwledydd, i'r Eidal, i'r Roeg, Twrci efallai, a mannau eraill, ac yn cario llythyran at y cymunedau o bobl a oedd wedi dod ynghyd fel cynulleidfa ffydd. Roedd dros gyfnod o 15 mlynedd tyfodd yr eglwys fore, ac mae'n amhosibl i ni gorbwysleisio hynny. Ac roedden nhw wedi tyfu yn fuan ac yn llydan. Ac roedd Acwila a Priscila yn rhan o'r gwaith arbennig hwnnw. Nawr, wyddwn ni ddim byd am eu haddysg, tebyg na gawson nhw addysg ffurfiol fel Paul o gwbl. Ond hynny, roedden nhw yn bwysig yn stori lledaenu'r eglwys. Fel bod Apollos, gŵr a nodir fel un oedd yn hiawdl ac yn gadarn yn yr ysgrythurau, wedi derbyn y fforddiant gan y ddau wneithurwr pebyll yn y ddysgeidiaeth Cristnogol. Mae'n amhosibl cydnabod yn llwyr ddyled y diwylliant Cristnogol Cymraeg, nid yn unig i Gruffydd Jones Llanddowror am ei weledigaeth gyda'r ysgolion cylchynol, ond bod i'r bobl anghofiedig
a fi'n gweithredu'r cynllun, yr un mor bwysig yn yr rhwydwaith yma o ddysgu pobl i ddarllen a thrwy hynny ymwneud i darllen y testun drostyn nhw hunain. Mae'r eglwysi anghyffurfiol yng Nghymru wedi bod yn diolch droion am bobl sedd gefn, am athrawon ysgol Sul, am y gweddiwyr yn y cwr gweddi, am y pregethwyr lleug. Pwy a wyr? Ac eto, i ni ddim yn gwybod pwy o'n nhw, na i ble deithio nhw, ac ym mha fodd mae cyfraniad hwythau wedi bod yn rhan o gryfder tystiolaeth yr hyn ein ni'n ei adnabod fel anghyffurfiaeth yng Nghymru. Am gyfnod sylweddol, dim ond y Beibl oedd y llenyddiaeth i'r pentrefwyr hyn, ac yn arbennig i'r plant. Ac oedd y cyfan yma yn rhan o'r deunydd crau, nid yn unig i addysgu pobl, ond hefyd i addysgu nhw yn y ffydd. Nawr, dyna beth oedd Acwila a Priscila yn wneud. Agor i drysau ac yn cynnig y fforddiant sylfaenol i gyflwyno'r ddysgeidiaeth Cristnogol. Does dim modd gwybod pwy oedd arweinwyr yr eglwysi ledled Ewrop yn y canrifoedd cynnar. Bydd hanes yr eglwys yn sôn am y sawl oedd yn ddiwinyddion, yn esgobion, yn enwau amlwg. Ond yma'r genhadaeth yn dibynnu ar y sawl sydd yn dweud wrth ffrind, wrth gydnabod, wrth berson yn mynd wrth eu hwchor nhw fel tai, ond am gyfnod byr, ond bod rhannu yn un canolog a chreiddiol i waith yr eglwys. Mae yna gapeli mawr yn ein gwlad ni, neu o leia mi oedd. Erbyn nawr efallai bod rhan fwyaf o'r eglwysi yn llai niferus o dipyn ac o'n ni ryw ganrif yn ôl. Serch hynny, yma'r eglwysi mawr wastad wedi gwerthfawrogi gwaith yr eglwysi llai, a bod yr eglwysi llai wedi dibynnu ar waith rhyw rai gwbl anamlwg i bwrpas hanes yr eglwys, ond yn rhan bwysig serch hynny. Yr her i'n plant anhwyrion fydd ystyried a dynt yn barod i rannu ei ffydd yn y modd y bu'n cyndeidiau ni wneud yn y gorffennol. Gyda'r holl adnoddau sydd ar gael, pwy a wyr beth fydd y cyfrwng, pwy fydd yn rhannu, boed ar lwyfan pwlpid, ar lwyfan dosbarth ysgol Sul, ar ryw ffurf neu gilydd, neu ar y llwyfannau digidol. Dim ots beth yw'r llwyfan, ond bod y dystiolaeth yn onest, yn ddidwyll ac yn ganolog i fywyd y sawl sydd yn ei rannu fe. Dyw Duw ddim yn gadael ei hun yn ddi-dyst. Ac os oes yna eglwysi yn eich ardal chi wedi dod i ddiwedd ei dyddiau, mi fydd y dystiolaeth yn cael cyfleoedd newydd. A diolch i Dduw am hynny. Pwy a wyr? Pwy fydd yn estyn gwyn ac olew Calfari yn ystod y ganrif i ni'n rhan ohoni nawr? Beth am brawddeg o weddi cyn gorffen? Diolch am ymroddiad pob un sy'n gweld a gwneud ei rhan i gefnogi cymdeithas yr eglwys yn ei gwaith wrth weld heriau'r dydd. Helpa ni i ddarganfod ein cyfle i ddwasanaethu di ac i fyw y ffydd yn y byd.